Oh, sakit itu memang sakit sudah. Mau ngajak petir mas, serius mas. Petirnya gede-gede nih. Bagus kalau ini. Bagus banget. Bulan, Bet. Hah? Bulan ngarep macet. Iya. Parah loh macet. Saya lewat belakang aja macet mas. PT udah lewat kono mas. Parah loh macet tuh kok. Nasi goreng. Hujan, malu aku gue payung kerjain. Biasa mbak anak, nasi goreng sosis tanpa sayur. Tidak nih. Oh, pecah. Nomor berapa? Di 9. Ya mas. Nasi goreng dong. Oh, iya pak, nasi goreng apa pak? Spesial. Spesial ya. Berapa? Satu aja. Ya. Sedang. Oh, tenang.
itu sedang. Oh iya.
Hujan ya?
Cuma nggak pedes saja ya. Terus tambahin terus. Tambahnya itu putih, itu gorengnya. Nah, ini tambahin ya.
Luar kan rokok kita ini. Rokok. Aku kayak dia 6 gue goreng satu nggak tulis.
ada bihunnya Mas, dua, nggak pakai kecap, nggak pedes, sama bihun kuah satu nggak pedes, pakai kecap. Oh, masuk semua, masuk semua. Yang kuah pakai kecap. Yang gila 9, pedas enggak? udah nggak gila. Pakai ini Bisa? kalau ovo gini potongannya kena berapa ya Berapa Mas? biasanya mas? Namanya siapa? Mas potongannya berapa? 0,0. Kecil ya? Saya pakai QRIS ID gede banget 4.000 sampai 3.500 Per sampai 4.000 per transaksi. Maksudnya dia kan besok masuk nih, jadi ada beberapa transaksi. Nah nanti kan transfer nih, nah dipotong tuh sekitar segitu 4.000. Kalau ini enggak ya, nggak nyampe ya? Ini ada bihunnya? Sini. Pedas. Satu segar, satu pedas. Selamat malam, Mas. Enggak, Mas. Enggak apa-apa. Oh. Nah. Dua-duanya nggak pakai kari. Kan ada ya di tentuannya. Janjian. 20 ya mas?
Iya Pak. Terima kasih. Ya. Makan sini kan Mas? Untuk diantar ke sana. Siap. Pedes aja, pedes banget ya. Pedes aja. Selanjutnya ada 3 mie goreng. Ini pedes ya. Mana mie goreng gila dulu. Yang makan sini sudah. Ini masih saya. Ini panas kan? Nasi 2 sedang ya. Oh iya, ayam ya Pak? Nah, Nasi goreng ayam? 2 aja. Ya. Sedang. Saya ambil sini ya. Oke Pak. Ya. Oh iya. Baik-baik.
ya, 2 sudah. Ada spesial 1 sudah. Salatnya beda. B17 sama 20. B17. Bisa 60 juta. 50 juta.
Terus ini berapa mas? Tiga. Itu ada satu porsi yang red. Oh. Kalau itu ada 3 nasi goreng nggak pedes. Oh, ayamnya yang 2 nggak pakai telur. 2 ayam nggak pedes nggak pakai telur. Yang 1 ayam campur. Ayo pakai. Bisa, oh, nih sebelum itu. Ya pakai telur dulu apa yang nggak pakai telur dulu? Yang nggak pakai dulu. Ayo pakai telur. Pakai.
pakai apa pakai sayur. Udah, Pak? Udah. Ya. Oh, iya. Oke, terima kasih ya. Ini goreng nih. Oke, cepat ya. Cepat ya. Oke, satu nggak pedes, satu sedang, dua sedang nggak pakai sayur. Bro. Satu, nggak bisa satu. Satu sedang pakai sayur juga. Terus dua sedang nggak pakai sayur. Ayam dulu ya, Pak. Terus Ayam nggak pedes ada dua, dua, dua nggak pedes, satu pedes, ada 3 porsi. Dua nggak pedes. Itu dua nggak pedes. ya, ini Bisa, oh bisa. berarti 3 ya. Ya. Ini nggak pakai pedes. Ya. 3 porsi. Air komplit. Ada dadar dua, setengah matang satu, ceplok matang satu.